Tov. Erev tov, Rosh Chodesh tov. Tuni shiur nei diu jouse hi, Leilui Nishmat, ani mechadesh et hashiur haze, Leilui Nishmat Binyamin ben Avraham, Moshe ben Avraham, Gabriel ben Avraham. Mo lhagao jouse dopsah ding hung hihen lang. Tov, tun Tefillin chungchang a hi neocha, thusim a neocha hin ban kate ban le, aban neocha hung chal ding uvin tin. Abaye iti pauvin. Abaye khu Gemara la jouse a khu, daf jouse a kimu tabang chama hi. Abaye kiti pa hi. Ipi asei em tile ama in, Abaye in, koi tabang gever, koi tabang nisih a, Tefillin ahi ding dol tah a vei jing jeng a um ahile, achonset jal a athi teng le, chonset dang anei jal a, meidil a alut tah jongle, sasa lou ding ahi ti chu. Abaye in hitia chu guarantee ape chu, Gemara Masechet Ta'anit na. Abaye kiti chu koi hi o. Abaye kiti pa hi Friday seh le, Sabbath lut ding kon seh le, Pathen in hung kihoupi ji a, Abaye, ma shlomcha, na damdam nam Abaye. Khat ban ka dam e, ipi na ngaichat ma, imacha ka ngaichat um poi Pakai. Ka nei jeh a kipah sel e. Hitia hi Pathen in Friday seh le akimupi jing jeng, akihoupi jing jeng, Abaye kiti pa in, koi tabang nisih a, pasal nisih a, Tefillin hoitah hin vei jing jeng a um ahile, meidil alut teng jongle, meidil sasa lou ding. Meidil a gava lut ding ahi chu. Agava lut teng le hin mi jouse peng lah lah jing u, sasa peng lah lah jing u. Khat pan ipi sei, ipi nati u, ma kara lachem ti ding ahi ti chu. Ipi nati u, ipi na mo pen pen jing u, ati ding ahi chu. Khat ten, sa na sa lou. Hoilai ipi sat na sei ham, ati ding ahi ti chu. Koi tabang nisih a Tefillin ahi ding dol tah a vei jing jeng ho chu. Chuchu Tefillin aloupina khat hin tin, aban kit na, tuchung gal jong, gal a kon in Pathen in eihuhdoh hen lang, hiche Gezerah hi eiladoh piu hen lang, tuni Tefillin halakha ijil diu jal hin. Aban le, ipi tamo amin khat, thusim tahtah, Twins Tower khanglai a chu. David Miller kiti, kasei khel lou ahile. David Miller kiti pa khat hin, Tefillin kiti hi angai a, angailut, angai a, angaisang, ama hi businessman mi hi. Hou dang chu, thil dang, halakha dang, mitzvah dang ho chu aha bol behseh lou. Ahivang Tefillin toh kikhen kha lou chu. Tefillin toh kikhen ngai lou. Business trip a chena a hi, airport a flight anei. Airport a hi, airport a anga nauva hi, flight anga nauva hi, ajinu toh phone a kihou hon. Akihou hon kah a chu, hiche pa hi, ama hina mong mong hi, hoilai che jongle, Tefillin akipoh lou le hithei lou ahi chu. Ale, alenna ngana a, atouna sitna a, atou puma chu ajinu toh kihou chu, amaho lenna hung phat, lenna a lut diu phat lhing phat na chu ahin phun u. Ahin phun u, aman jong kino tah a phone bol puma chu gache a, passport ape a, ipi ipi ape a lut ta. Aeroplane sunga lut ta. Aeroplane sunga jong chu ajinu toh kihou nalai. Kipatdoh ding kon. Kot ahin khao ta chu. Lenna kot ahin khao uva ahile, a bag avet le um talou, a Tefillin bag avet le, atouna lah a um talou. Hiche vang hi, airport sunga kangana muna chu um teitei ding ahitai tin tin. Potdoh teitei ding agon ahile, air hostess hon aphal talou. Potdoh thei talou ahi tua hi, kot kikhah ahitan, lei jong kiladoh ahitan, hithei talou ahi ti. Ahi teitei ngai, kei Jews kahin, Jews kiti chu hiche mitzvah toh kakikhen thei lou ahi. Kapotdoh teitei ding, kagilah teitei angai e ati ta. Hiche phat na hi khat nunung, ken ima kalo thei pon, ken ima chan nan permit nan pe thei ponge ati. Koi he eipe thei ding sol tang ati. A captain pa ahin kou ta, captain pa hung lut. What is the problem? Ipi ham boina ati ahile, hiche pa hi titi hin abol diu me ati le. Khat pan asei ta, keiho Jews kahiuvin, Jews te ho hi Tefillin toh kikhen thei lou kahiuvin, ka Tefillin chu airport sunga katouna muna chun kadalhai. Juga la va chel ding, kahung kinungle loi chel ding ti. Khat pan phal mong mong lou. Khat pan asei teitei phat na chu captain pa in jong chen lang, gagilah in lang, flight kit ahung tan ati tai, ati pe ta chu. Keiho toh nalen khom thei lou ding ati ta. Minute ijat sung kibui uva cha, minute 15 sung kibui man uve chu. Khat pan i kibui bui sang nu kot nei hon pe nang gala, achen kati hung kinungle loi chel ta tong o ti chu. Khat te um lou. Asol doh uvin tin, kot akha khum uva. Khat pan jong gache, gache, gache ahile, airport sunga atouna muna chu ana dalhah tabe chu. Agagila ahung kinungle ahile window a pat a ipi mu a, lenna kipatdoh ta. Jeo. Kipat doh in tin, chomkhat jou a, amapa nung, tefillin chu achom a, Pakai, hiche hi mem. Pakai tuni nikho a ven. Hiche tefillin jal a, a million, a million, ka business trip a kachena, million, million kamuna ding, kachan lou hiche tefillin jal a hi. Ati chu. Ati chu jou chomkhat jou a pungkal khat pungkal ni jou a news ipi news hung um am. Twins Tower teni chu. Twins Tower teni chu lenna ni in khatvei phu a bung tia abo hon ding. Chi chu a planning u hin tin, a planning u fail ahi chu. Lenna khat in bou khatvei abo a ban kit a minute ja khat jou a chu lenna ni pa hung pan bep bep ahi chu. Ahi ding dol ta, a planning u dol ta chu hile, khatvei thu a bung ti chu khatvei chim a chim di. Nasat jong nasat di. Akom la um ho nasan jong thi thei ding dinmun leu a khu planning abol u hin tin, chi chu fail ahi chu. Ipi jeh a fail ham, chulai a David Miller in a tefillin jeh a flight minute 17 a delay chu. Chi chu veleu chun. Hiche jal a chu veleu chun. Minute 17. Minute 17 jal a chu, minute 17 a let delay ta jal a chu, building anina pa chu, khat pa chu hile lenna khat pan, planning banga abo ta. Anina pan abo ding pa chu minute 17 delay ahi ta jeh a chu, khat pa chim chim a hi building khat a te ho loi chu, mi 17,000 akum man e ti chu. Building a pat a. Ama tefillin jal a mi 15,000 jong ahuhdoh, ama jong kihuhdoh. Ti jal a chu veleu chun, tulai tah hi, slikhot sim phat jong hung hitan tin, ima lam jouse a, mitzvah lam jouse a, kisuhat phat, kigeldoh phat, chonset thoidam phat, ti hung hitan tin, chea chu tunia kipat na tefillin niseh a vei khalou pan jong, mincha ding kun bou ham, ahilouleh nilhah lang bou ham vei pa jong chun, jingkah a jong hoitah hin vei jing jeng ahile, til ijat ivendoh diu ham. Rocket ijat ivendoh diu ta. Hiche mitzvah jal a chu, tuni nikho geiya, Hezbollah te hen lang Hamas te jongle, rocket ijat vei ahin kap uva, ahivanga in tahtah kha, mun tahtah kha vanga, akhahna muna mi atahtah thi tam nailou ahi chu. Mi tamtah aven nalai ahi chu. In jong akha ahivang chu, mi jong um tho insunga ahivang, mi thilou jong dimset kit ahi chu. Ipi jeh ham, Israel te khat le ni, khat le khat chu, je le umat je, khat le khat chu, abona kigop soh kei. Amapa chu, amapa jeh a hing, amapa chu hitia kimat soh kei hin tin, khat in tefillin hi dingdol tah a vei jal a chu, chulai gal a, bomb in ase kha dingdol ho jong save thei chu. Hichen geiya chu tefillin kiti hin protection eipeu. Protection ti chu tefillin veipa khu, jingkah tefillin veipa khu, ahila um e, a wave. A wave pa color chu um intin, a wave pa color jal a chu protection, hagana. Chunglama pat a Pathen protection pa chu amu ahi chu. Hiche hi veleu chun, tefillin la dinga. Achelai pa khu, kichicha kitin, tetura kitin tin chu. Hiche tetura kitia, chong hi tetura kitin tin. Jole hung poimo ding hi jeh a chu. Tetura kitina pa khu, ana melchih leu chun. Bana aveina ding mun. Aveina ding mun hi, igu. Igu pa hi, gu pa hi, hiche, ateva hile, alailung lai tah khu. Hiche yellow point hi, alailung lai tah khu a, alailung lhang jep a khu, kikoi intin tefillin. Aban kit le, nahet nom uva hile, abai lama nahet nom uva hile, te khut koi a. Khut jung ni na. Khut jung ni khu, khut jung ni koi le, chulai chan a hi tefillin kichaina chet hi ding. Tefillin hilai chan a um ding, ikhut teni te ibol a hile, kituh chet chu. Abana dalet ni khu. Anoi lama dalet ni khu lu a pa hin tin chu. Anu inung uva um pa khu a. Dalet ni khu Ashkenazi te atamjo in aman intin. Eiho a hile dalet khat pa khu. Anina pa hi. Dalet khat pa hi eiho a hin tin chu. Hiche dalet khat hi a. Hiche hi Ashkenazi te ahi kit intin. Hiche khut a pa hin tin. Khut a pa chu ipi ham kikhetna Ashkenazi toh, Chabad toh, Sephardi. Akikhetna chu. Ashkenazi te ahi akhao ga thil lutna ding pa khu. Themkhat hung val tam jep intin, na. Athilna ding lang panga hi, hitia ga thilna ding lang panga hi, a yud knot kiti ve ta che. Yud kitin tin, yud knot hi ahi chu, yud tabanga kisem. Abana Chabad te ahile, athilna ding pa, khao thilna ding pa ga achom kit intin, eiho Sephardi te ahile, a yud knot pa chu chalanga um a, akhao pa hi chalang joh a kithil. Ashkenazi toh Sephardi kikhen. Che ve leu. Langkhat hi Chabad te hi a, achungpa khu, eiho Sephardi te a. Eiho Sephardi te a chu ipi potdoh ham iti ahile, Shaddai potdoh hi chu. Na, lu a pa, i luchung uva, a tefillin pa khu, a tefillin a khu sin um hi a, hiche sin toh khun, i nunga, i tuh khu nunga, Dalet pa toh khun. Chulai i khut a, Yud knot iti pau chu na. Hiche pa toh khun in ti ahile, Shaddai potdoh hi chu. Chu, koina ding dol. Chulai muna hi tefillin koi di. Ti ni chu. Alaitah khu kakoi di hilou na. Alaitah nui jep a khu, ban jep a khu koi di ti ni chu. Hiche pa khu themkhat gachung jep ta ti ni. Chu ve ta. Ti, ate ding dan chu na. Chunga pat a nate theilou ding ahile nui lama pat a khu nakhut jung ni. Nakhut jung ni khu tia nakoi ding. Aban le, a tefillin khu. Nan jil chai a khu, nakhut tia gakoi suh ahile. A tefillin abom pa khun, alu pa khun, nahat atoh kha chet na. Tia nahat atoh kha chet. Tia nakoi le nahat atoh kha. Hiti, hiche lang behseh na ngatsah ahile, tin nakhut koi le chun hat tong kha thei ve ta. Chea chu, chulang thima hi. Alai val jong hilou, chulang thima neo khat ga, naga koi ahile, hiti nakhut nakoi jang teng le, nahat tong kha ta ve ta. Abana chu hi Siman 27:14 na chu. Yud knot pa khun. Tefillin khu, tefillin tua um bang bang ahi. Tua um ta bang ahi, a um jing jeng, angai e, ti loi um intin. Hiche pa hi neo khat aga asuhlet uva ahile, asim te hon, chulai themkhat aga thil lut ahile, kitol talou chu. Kitol talou intin, Yud knot pa khun, ma'abar ta, nim langa, ning lama, aga um ngai intin, ma'abar ta chu hi, ma'abar ta hi a, ma'abar ta chu, minhara tabang na. Anuiya minhara, anuiya tefillin khao tia kivit lut hi jeh chu. Ma'abar ta chunga khu kingam ding, ban le abait pa khu atoh kha ding. Chulai hi kinelna tamtah um intin. Levush kiti ho loi in. A Levush vol number, vol 2, footnote page number 281 na a chu, Levush, ha Levush in, asei ahile, hiche tefillin hi abom sunga, na, abom pa ho, abom neo pa ho. Abom sunga ihet lut teng jongle, a Yud knot pa hin chu khu atoh kha jing jeng ngai e ti chu. Ahivanga eiho langa hung kit uvin tin, Maran ho loi, koi koi ho loi hung uvin tin, akinelnau tamjo kan dalha ding in tin. Akhum khana a chu ipi ti ahin khum kha uvam ti ahile. Ijil pet ta, ivei pet ta khu, na. Ivei pet ta khu, hiche pet ta khu, aum a bracha isei khum ngai e ti chu. Hiche pet ta khu. Chukit jongle, hiche hi, Yud knot pa hi, hiche pa hi themkhat, na kailut jep ma hile, ama barta sunga hi, na kailut jep le, kitol ta hi ve ta chu. Chu kitol ta, akitol ding ahi jongle, ipi abol uvam. Ben Ish Chai ho loi in, hiche hi. Akan u chu tia. Akitol mong mong louna dinga. Hitia hi aside na um jing jeng na dinga hi, lai khao a akan u chu. Hiche akinelna ho chu sei kit da da tau hitin. Asunga thil khat kihap be chun, a Yud pa toh kha lou ding ham a du da sei uvin tin. Chu chu imacha khohna um poi ti loi um in tin. Hiche pa hi dihlou chu. Na Yud knot pa chu, ma'abar ta lang side na um hilou ding. Ma'abar ta toh, hiche kikah langa side lang khat a um ding. Nan vei teng le, tefillin nan vei teng le, Yud knot pa khun na hat lang angat ngai chu. Na hat lang ngat ding, ma'abar ta in chunglam ngat ding, chunglam ngat ding, Youth club pa in nang lang chu hi nahat lang angat ding. Hiche na dinga khu, hiche na dinga hi ipi abol kit tauvam tia ahile, tefillin khu khatvei hitia kivel ta khu le, in suhdet ta khu le na le, in suhdet jou a khatvei tiang kivel khu, hung kivel a abang khat lou hitin vel vel kit ve ta. Hichu phal lou hi chu. Na kang ga kalsi chu khatvei cha ama bar ta hen lang, a bike chung hen lang, hoilai chung le gavei khum phal talou. Neh thim uva kasei chu. Hiche khut a pa hi a. Hi kan vel to ta chu na. Hichepa kan kan ga, kan mo kan kan din tin. Hichepa kan kan ga ahi ti. Hiche kan vei ta hi le na le. Kan vei chu hiche chunga kache talou ding. Hiche chunga kache talou ding, direct a chuna kahung ding ta chu. Ya he. Lo, sin lim pot lou ding. Eiho hi, chulai a sin, chulai a sin hi a, chulai dalet hi a, hiche hi yud, hiche hi, hichepa hi yud. Na, hiche hi. Yud kanop pa chu hiche hi, hichepa hin tin, hiche tia um ding, nang lang, nahat lang tia ngat. Na, na, na. Mabar ta hiche hi, mabar ta hi a, akithil, akhao akithil lutna pa hi, mabar ta kitin tin, mabar ta kiti hin, achung lam angat jing jeng ngai. Noi lam angat lou hel ding. Iti tin a noi lam angat ding dol a hung um thei am, hung um ngai am tile, tu mi khat bang chu, veikolong mi khat bang chu, jet lam a vei ding dol a um e chu. Jet lam a vei ding dol a um chu, athupi pen chu yud pa hi, hiche yud not pa hin, nahat lang angat ding chu poimo hi a. Ama in, mabar ta chung lam angat ngai e, iti tauva ahile. Veikolong pa in, jet lam te tefillin chu vei ta le, ipi ti vei ding ta, tia vei ding ta chu. Na, mabar ta chung lam a um. Hiche hi. Khao kithil lutna pa hin chung lam angat ngai e itiu hi a. Hiche dungjui chun vei hen lang hile, yud not pa hin, ahat lang ngat talou hi chu. Polam joh ngat tai chu. Chuti ahile, veikolong pa in, jet lam te tefillin avei ding ahile, hitia an hei ngai e ta chu. Yud not pa in ama hat lang ngatna ding a chu. Chijeh chu veikolong mi in, hiche pa hi hoitah a kilhap lhah ding in tin, lesader kibol ngai. Veikolong ho in. Yud pa hi chulanga koi ngai. Veikolong pan. Eiho ahile ima tilou na chu. Jole, dang kan vetsah kit diu hi a. Chu hi, veta, mabar ta hi, mabar ta hi, hiche ahom lin jep veta. Na, ahom neo val ho kithil lut thei lou in tin hichepa hi. Themkhat, na ga thil lut na hile hichepa hi kitol talou. Hiche hi. Vele chun, veikolong te ahi chu. Mabar ta khun chung lam ngat ding, yud in jong ama lam, ama tahsa lam angat ding. Polang ngat lou ding. Hiche a yud not pa hi, chulanga ga um lou ding. Aga um louna dinga chu, akisem tuh ngai hin tin, veikolong pa in. Hiche hi, a mabar ta chung lama um, yud not jong ama tahsa lam side angat. Veikolong in, veilam tefillin avei ahile. Jet lam te ho tefillin, jet lam ten le veilam a kivei hi a na. Veikolong pa in ahile, jet lam a vei ngai. An vei ahile, in jai sei u. Jet lam tefillin avei ding ahile, mabar ta noi lam a ngat ngai ta chu. Hiche, anen pa hi. Khut nen suhtheng ding. Tun bang na khut nen khu. Anen pa khu na tham le na feel lou chu. Na. Na vetna na tham le vang chu anen ka tham khai na ti mai thei chu. Ve lou in tham le chun. Chulai ka khut hi pen a kijih e ti na feel thei dem. Na feel thei lou ding e chu. Feel thei lou thil ahi vanga na not theng ngai e chu. Na not theng lou ahile, tefillin nan koi khum ahile, akah chu khachi cha hi thei. Block bol thei. Chuti ahile mitzvah na bulhit lou kha thei. Chijeh chu na vei masanga na khut na suhtheng ding. Tefillin lu a ho jong, lu a vei ho in jong, hoitabang asam gel nu ho. Na, jail ajat jat nu hon jong akisuhtheng jing jeng u ngai chu. Tefillin vei masang uva chu alu kisuhtheng ding. Tuikot hi khatcha kisim am kisim hih am tia ahile, a conclusion ho bou kahin sei ding ta chu. Rabbi te kinelna pa, ama pan phal le ama pan phal poi ti ho kasei lou ding. Aphalna pa pa bou kahin sei ding ta chu. Khutkot puma chu tefillin gavei thei am tia ahile tun nisat laiya, ni asat uva nati ul pot ta. Hiche puma chu, hiche chu khatcha in kisim nem kisim hih dem tile, khatcha kisim lou chu. Tiul ho chu akhoh nom kit lou. Ahivanga chu tiul chu navei jou tengle na tefillin pa khu nalhep doh ding teng, abom a nalhep ding tengle tissue a hoitah a nathih jiu ngai chu. Chuti lou ahile tiul kikhol, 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 kikhol ding, achaina le khatcha hung hi thei. Bandage. Hiche bandage ho hi. Tun mi khat vang chu akhut na ta. Hichepa hin bracha seilou a avei ngai ta chu. Bracha seina ding mun chu lai hi hi chu. Lai na kan ga pet khu. Na kan ga Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, chulai tah hi a bracha hi a. Chuti ahile chulai bracha pa chu khatcha um ta ahile, block ding um ta ahile, vei chu avei ding, jongle bracha seilou ding. Hiche tobanga bandage ho chun, bandage puma tefillin bracha jaolou a kivei chu sangkhol bana khukhum ding ti chu. Ajeh chu sangkhol bana khukhum lou ahile marit ain um thei chu. Marit ain um thei. Ahechen behseh lou khat chun amu ahile, na tefillin vei chu dihlou pi chu, ahung ti thei chu. Hitobang chu umlouna dinga chu khukhum ding chu. Lu a pa hin, nang khut a pa hile, nipi lai, nisat lai, tiul hao ho dinga chu, an vei jou tengle kot thet thet ji chu lai hi. Kot thet thet ji in tin, thih got ji ji ngai. Thih got lou a ta naman, naman, naman ahile, goden, goden, goden ding in tin, sa tah kisuh ding, achaina le, i thi tengleu, Pathen in, ipi jeh a tefillin navei ngai lou. Jingkah seh kavei chu la. Ipi jeh a jingkah seh navei chu Pathen in avei poi tia la ham, hiche ho jeh a. Khatcha ho them them jeh a. Hiche marker pa ho, mark pa ho. Hiche tobanga mark ho hi kifeel lou, kitongkha thei lou ahi jeh a imacha khohna umlou. Akitongkha thei, kifeel thei le vang chu khoh in tin. Hinla, hitobanga mark ho, mo man lou, na. Ahivang chu kifeel thei dih lou. Hitobang chu khohna umlou. Ahivang suhtheng thei got chana, suhtheng got ding. Chulai a jong hi, taona man sunga bandage umlou, na chunga avei ding. Taona kichai tengle, atobanga avei kit ding, bracha vang asei thei lou ding. Taona man sung sese a chu bandage chunga kho vei ding. Aveina ding dol tah chu, chulai lah don hi a, na. Ahivanga chu bandage um ahi jeh a chu, khatcha umlouna muna koi phot ding, taona man sunga chu. Chutengle anung koi lut thei, anina pa banga ho. Hiche jong. Hitobang dinmun ho ahi, bracha puma jong vei thei ahi. Hinla sangkhol bana khukhum ding. Na. Chu ve tavang. Hiche hi aphah jep lou ahi chu. Chulai mun tah hi akoina ding dol tah hi a. Bandage in agaphah lou hi a chu khoh lou. Chong hi bandage in akoina ding mol a disturb lou. Tefillin kiveina ding dol, kikoina ding dol chu aga disturb phah lou ahi jeh a chu bracha puma vei thei. Akhao sagi vei kijem ho khu ve tang. Bandage chunga bol chu na. Chu ho imacha khohna umlou ahi chu. A bracha thupi pen chu bracha seina pa khu asei thei pou ahile sagi ho chu khoh lou ahi chu. Chu pung chunga jong abol. Lu a pa khu ve leu chun lu a pa khu hile khut a pa bracha kisei hita jeh a chu hi a. Chunglanga pa khu, Siman 27, 28 na khu. A picture a khun ve leu chun hethem jing chu na. Amaho tabang khun bracha sei thei chu. Lu a pa hi, lu a bracha hi Sephardi ten kisei lou. Khut a pa kisei hi a, ngansi thei ta khoh talou. Chi hi, tun bang na tefillin bang chu chom tale. Akhao chom tale. Khao chomcha khat bang hita hen lang hile. Sagi vei nan vel a hile, chulang hi hung lhing lou ding ahi jeh a chu, tahu direct a view. Okay. Te, ama, chota bang emergency bou, nena akhao chom val a le bou hin tin. Jo le na kitan kha ve ta chu na. Kan sei di sing ja le. In pha diu chu. Chi. Ve le chun. Akong a zip lu khu na mu va. Kabbalist dungjui a chu hile, zit lampa ho asao jo zet ahile aphai tin tin. Sao jo sa pha ngai, pha in tin. Hiche kong a zip pa hi ipi ham kilhep lele louna dinga. Hitia jangpen a nan da doh ta chu na, na dua pa hon na. Hiche hi avom thengsel pa khun, lang ngat ding, aphon pa in, nang lang ngat ding hi a. Chia chu hitia hi kihe lele lou. Na taona man pen a kihe lele louna dinga chu na kong a hi na zip lut ding. Na kong ga hi. Chuti ahile, tu long tong ta hi, tong khat ta hi ve ta. Tong khat ga la doi nang. Kholo pi chu. Chi hi asa dan hoi le, chi ho lungkham ngai hi a. Titura, chu ka ta bang. Ha? Titura khu, titura chunga abei khu na mu va, chi hi. Chi hi, chi hi. Achahna dinga, akiloi lele louna dinga, avei khu mei chu. Chi jong chu phal lou, aban le, hichi chunga eihon ibol jiu chu. Mi tamjon chu chunga hi. Jong chu phal lou chu. Jong chu phal lou, eiho, posek pa, Rav Ovadia Yosef in jong, hitobang hi abol ngai lou chu. Ama nang jong kabol banga chu. Chulai na kan ga ahile, direct a nanga nahung ding. Abana lai ka kan be ngai talou. Kan be lou di. Chutia na kan be ahile, yud to, mabarta to, a bike kikah vang khun, lut khat ta hen lang hile, khachicha jong hithei kit. Chia chu khachicha umlouna mong mong dinga chu, titura chunga jong vei lou di. Kasei banga chu chu themkhat na thol lut leu. Kitol ta hi ve ta. Eiho Sephardi, eiho minhag dungjuia chu ahipoi ti chu. Apollo kitin din Argentina Rav ho, thupi tah tah Rav ho in, hitia khu bol ding ahi ti loi um, bol lou ding ahi ti loi um, eiva chu eiho posek pa in abol lou. Sin lim potna ding khu atamjo Ashkenazi ten manna. Eiho. Chulanga hi sin lim pot loi um kit in tin Ashkenazi tia khu na. Hitia bol uva, hitia bol uva, hitia bol uva. Jo kabol banga chu na. Vei talou ding in tin. Chupa hi det chet in kan leu chun kitol thei ve ta. Chupa khat vei na kan ga kalsi chu aban imacha na vei phal talou chu. Hoilai chi di hijongle, chulai chi di hihen lang, chulanga chi di hijongle phal talou. Abang khat kit lou, ti lou a, vei lou um kit nalai chu. Hichong chu phal lou chu. Thei ti ho chu don ta, don ngal lou. Kichat na. Kikau le pi ho la. Khao pa chu tu det chet det ti ta chu. Kau lou pi chu. Hiche khat bei bou. Hiche ve ta. Hiche kasuhgah tah hile na, hiche na. Hiche kasuhgah. Kasuhgah ahile, hiche jou a chu khatvei kavel le, kichai ta chu. Hi kache be talou ding. Alo pi chu. Hiche kache be talou ding. Chulai khatvei bou kachesah ding. Hiti kakang gah pa bou chu. Na. Kathol lut, hiche kithol lut ta chu na. Hiche. Ga tu ti khat. Hiche. Hiche. Na, kakai gah ta na. Kajil ta. Chula kahung be talou ding. Kahung be talou ding. Ta kakan khum talou ding. Kakan khum ngei ngei le youth kam khun jong kahi kit ding ta chu. Pathen min kakan khum. Hiche dihlou hiche. Kailut ngai chu le. Kakai lut le, chai kibe ta be ta. Chule ti na chun, hiche kabol dou dou a pat la, kaban la kahung pai ding ta. Chulai ta kakoi ta le khu bracha kasei. Lo. Chule ti le, khat kan sim ding ta chu. Hiche khat hi pan. Hiche kisim nailou. Hiche hi na. Hiche hi. Chu ve ta. Tohkhah u namu a chu. Chong ho tohkhah ding. Chulai ho tohkhah ding. Tohkhah na ding a chu khao a kan ngai in tin. Hiche mabar ta hiche. Chilang jo ding na tohkhah. Chilang hilou ding. Chilang ding. Chilang hi ding. Ajeh chu nan vei teng le, tia na vei hi a na. Tia na vei hi a. Hin, na hat lang ngat ta chu ta. Kailut ding dan hi chu. Tov, abana. Chu khu number kisim pa ho ve leu chun. Bana pa khu. Hiche a pat a bou kisim chu. Che, che. Mu chu na le. Che, chulai pa hi. One, two, three, four, five, six, seven. Abana. Amen. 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 Ipi jeh a khut bana sagi vei kivei ji ham? Kabbalist Rav Master Rabbi Arizal, Rabbi Yitzchak Luria in asei in tin, Megillat Esther, na, Esther lekhabu bung 2 chang 9 na kisei chu. Nungah nu chun lhachapa chu alunglhaisah lheh jingin, chule akhotuna ahung chang tai. Chule lhachapan akinu ding thaotui le aneh ding an le tui kintah in abolpeh jeh in, chule lengpa inpi a konin nungah lhentum cheh mi sagi ho, mi sagi ho, chule amaho le ajen le ho dingin lengpa insung mun phapen tah lhachapan abolpeh tan ahi. Chulai a, Latet la ve'et sheva ne'arot ti khu. Sheva ne'arot ati pa khu, Zohar lekhabu a kona Arizal in, ipi asei em ti ahile, hiche sheva ne'arot khu vantil sagi ho aseina ahi ti chu. Michael, Raphael, Gabriel kiti ho na. Hiche holoi, koko holoi, vantil sagi ho toh atekah ahi chu. Aban kit le Sefirot sagi. Kabbalist dungjuiya Sefirot sagi toh jong atekah kit. Aban kit le vanthu sagi toh jong atekah kit. Aban kit le Menorah. Menorah bah sagi toh jong atekah kit ahi chu. Sabbath jong sagi. Hiche bah sagi. Menorah bah sagi a kona hi lhagao vah, leiset chunga hi lhagao asalvah ahi ti chu, lhagao leiset asalvah ahi chu. Jingkah teng le lamna chiang isim u. Hiche lamna cheh hi. Hiche lamna cheh hi asim ning dan khu hitia chi in tin achung lang pa hi chi hi. Lamna cheh bengino Mizmor na. Mizmor Shir tia kipana che. Chunga kipana. Abana tia chi phei kit in tin. Bana chi phei kit in tin. Chi phei kit na alaiya chi phei kit na. Alaiya jou teng le atolam pa hi. Akhum hi. Cha chi phei kit na jou teng le chulai pa hi. Kipan kit in tin. Hiche pa jong hi jingkah teng le khun. Hiche menorah jem a hi isim a hile, lhagao meivah asalvah e ti chu. Leiset asalvah chu. Leiset a chihna, hetkhen theina, hetthem theina jouse hi menorah meivah a pat a hung kipan hin tin. Chijeh a chu koitabang jingkah sea tefillin hoitah vei um a hile, chutoh jong kitekah ahi jeh a chu, leiset chunga vah an kai lut be e ti nei chu. Sagi vei kivei pa khun. Chukit jongle sagi vei Sabbath jong vetsah hi a. Ale, ot, Pathen toh ikitepnau, ikimelchehnau thum. Juda pasal kiti hin, melchihna thum, niseh a melchihna thum anei jing jeng ngai. Melchihna khat, bia, Brit Mila. Melchihna ni, bia, Tefillin. Abana, Sabbath. Na, Sabbath hin ti ale, Sabbath thengthouna pai, Sabbath ni teng le Tefillin kivei lou chu. Tefillin kivei lou, ipi jeh ham tile Sabbath athengtho val jeh a, Mikor HaBracha, Bracha jouse hung kipatna ahi jeh a vei ngai lou. Ama chu ot khat a pang, ot ni a hung pang thei jeng ta. Achutile, Sabbath a kona hi, Bracha jouse hung bah jam ahi banga chu. Sabbath hi amayan hi a, atuikul hi a, ana, atuina hi a, hicha pat a hi tuina a chu hung lungdoh. Hung lungdoh a chu Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ti ho chu. Hiche ahung lungdoh pa chu idon theina ding uva chu Tefillin ivem. Tefillin chu laiya bana sagi vei ijem pau chun hiche Bracha jouse chu idon kit. Chunga pa, ilu a pa hi hile, ibil chunga, ibil noiya kache lou di. Ibil chunga kache di. Adalet pa hi. Che anoiya kache lou, ibil noiya che lou di. Na. Abil noiya che chu ama hi ve leu chun. Ibil chunga ho kache ngai chu. Tham leu chun atong khat um ve ta. Nunga hi. Suhdukul na. Na suhdukul a khun kun. Tu khu. Chulai hin, na kipau khel jep chu, nga tham leu chu, atong um chu la na le. Hichu lai atong a chu koi ngai chu, dalet chu. Chuti ahile, lu chunga um, bil chunga, bil chung jona um, bil chung noiya um lou di, ti nei chu. Chilang teni khu dih a, chilang teni dih lou. Siman 27:82 na a chu, hiche hi, Tefillin vei pet teng le hin, mi mu lou a vei teitei ngai am, vei teitei ngai ham ti ahile, a basic halakha a chu hile, meikar hadin a chu hile, ngai teitei lou. Na, ahivang a Kabbalist dungjui a chu angai e ti chu. Kabbalist dungjui a vang chu ngai in tin, ajeh chu ipi ham ti ahile, liot, al yadecha, ban le lecha, ati jeh a chu lecha chu singular ahi chu. Singular hi a plural ahilou jeh a chu. Hiche liot pa chu Pathen toh na kimelchihna pa, nang toh Pathen kimelchihna ati pa chu mi jouse mu ding ahipoi ti chu. Chujeh a chu Kabbalist te in Tefillin khut a pa an vei ding teng le khun tzitzit hung kikhu ta ve ta. Tzitzit hung kikhu va tzitzit noiya ta vei jiu chu. Ai lai to. Jiu si tho chu jong le, nang toh Pathen kikah na lhagao hon kikah chu ti nei chu. Ipi jeh ham iti ahile, Kabbalist dungjui a chu, Pathen in ipi chu hoi, koi chu avei hoi pen am. Tefillin kon avei hoi pen am ti avet pa ahi ti chu. Chujeh a chu meikar hadin dungjui a chu ngai lou. Na bol thei le vang pha. Angai poi, ti a sei ho jong chun, hitia bol ding a pom tho kit u chu. He thim va. Itobang ho chun adosah diu ham, iti ahile asangkhol keh ho loi, koi koi ho loi, na. Hiche ho loi chun adosah thei u. Aban kit le, tefillin ivei jou teng le, sangkhol banpa hi lhep suh ding ti ho loi. Ti ho loi jong chun, ahivang chun Rav Ovadia Yosef in jong adam sunga alhep suh kha lou chu, ta hi. Tia hi akeu a koi jing. Tia chu ahivang chu, avei ding a, avei ding kona hitia bol ding pa hi, aphal lou hon, angai poi ti hon jong apom. Ibol thei chana bol ding. Ibol thei ta kha lou ahi jongle, halakha dungjuia chu asur ga hi dih lou. Asur ga kipalkeh hi dih lou. In fact, coach lo hun avei jou phat le, coach lo si. Chuchu, Rav Ovadia Yosef in jong comment abol in, recommend abol in tin, ken vang chu kalhep, kasangkhol kalhep suh ahile, hahsa kasai ti chu. Hahsa kasai in ka comfort poi in, chuchu kabol lou ahin. A comfort hon abol ahile, מצוין. Ahoi pen ahi ti chu. Chuchu hoi chu chen hi e chu. Sut lang pang vang chu kahet hi ana. Sut lang pang vang chu kahet hin. Tin ama sutim chi ding kona vang chu na sut ta ahile hitia hon koi thang lou ding. Chuti bang ahi. Namo koi jing lou ding. Abom a na koi lut teitei ding chu. Abom a na koi lut teitei ding. Ajeh chu hitia khu thang deh deh a na koi ahile tefillin ja lou nang vetsah chu. Langkhat kit na chu hitia ga gilih lele lou ahile chun. Meikar hadin dungjuia ho kit hi a. Jongle themkhat ja bolna pe ding. Ja bolna pe ding tin, isut lhah lhah, Rosh Chodesh a isut lhah lhah jong, jou teng jongle khun, abom sunga helut pai ding. Hiche a cover pa khu ve leu chun. Asin neo khat tabang ga heng, aga het khu la na le. Kitang lha nom ji ve ta. Hiche tabang khu bul thei ham, bul thei lou ham ti ve chu. Hinla bul thei ahivang a, akhohna imacha umlou hinla, bracha seipeh na vang na ladoh ding ti chu. Na ladoh ding, Baruch atah Hashem, bracha, na sei jou jou le, na bul kit thei. Hiche na sei jou jou a na ga bul pa khu, khut toh lu kikah a interruption ahi poi ti chu. Chi, tia khu, na li tin na, tua na sei ma ba chu, la jui chu. Khi la ya lekha khat na, ka ve la cha chu ka su. Langkhat kit na chu, chu koi lou a jong khoh lou. Hena, na koi teitei ngai e ti nong hi dih lou. Na koi thei ahile, na bracha sei jou jou na koi ahile, khoh lou. Aban kit le, hiche khat pa jong hiche tabang um kit ve ta. Che, alu kah bou, che kah bou. Hiche ipi jeh a kikoi ji ham tile protection hi chu. I tefillin asit vah louna ding jong hi. Aning ho khu an hit, an hit, an hit teng le hung nam thei. Hiche um louna dinga chu protection. Ale, aboi um mama, ron tua ka sei chi, a thol ka chi, a khel lou. A khel louna dinga na bol chu khoh lou, imacha khoh lou ti chu. Khoh lou in tin ahivang a bracha sei pet le vang khu na ladoh got ngai. Ladoh ding na. Na ladoh ding bracha na ga sei ding na ga koi thei, na ga koi jap ding. Lekha vang chu koi pha le chu, gum vang chu themkhat bui jep in tin. Che, ve ta vang. Tefillin in vei chai teng le, abom a i het ding teng le, a lhep tup ding dan um kit ta chu. Che khu lu a pa hi a, che khu. Che lu a pa hi a, che khut a pa hi a, na. Hello, chan. Lu a pa khu, lu a pa khu nan vei jou teng le, nan lhep jou teng le ipi toh kilou am, vapal toh kilou e chu. Rav khat min khat ka haimil in tin, ama pa jong chu hiche min hi kivo leu in tin, amin chu tup tah a haimil. Ama jong hin tefillin avei vei jing Rome te in phal lou. Rome te khang lai hi a, tefillin vei lou ding tiu. Ahivang ama hin avei tho tho. Bazar a che jong le ve chu. Ave ahile, Rome ten amat doh ta chu, amat doh uva an umkul uva ahile, aman kisel man, khut a choi chu. Khut a choi chu kisel man in tin hile, khat ten ipi ham na choi chu tia le, vapal ka choi bou e ti chu. Ala don le vapal hi tahbeh nahi chu. Hijeh a chu, vapal toh kilou na, vapal chu koite toh tekah ham, army shell te toh tekah kinei chu. Ipi jeh a vapal chu army shell toh tekah ham tile, ama hi aji ding toh hung pengthah ahi chu. Vapal in tui ni bou athah ahi a, khat khu achal, khat khu anu. Amani khu hung kicheng teitei. Hung kicheng teitei hon, adam sung hon a khat athi le, khat nun ji nei talou hi. Ji dang nei talou hi. Ale khut a pa, ajo a pa chu a koi tu pa chu na. Khut a pa hi ken sai lang khat a sai, sai lang khat a sai pa. Kana ni ta na. Chi. A lhep tup na pan pa na. Lhep tup dan pa hi, chadang a hi youth um ta hi le na le. Youth pa hi ka vei khum lou di, ni chu. Youth pa ka vei khum lou di. Youth pa ka vei khum lou ding tin side lang khat a bou hita hi ka jil tup di. Chi khut na pa hi. Lu a pa hi le tia hi na. Lu a pa jong hi ve leu chun. A dalet hi ka toh kha lou di. Chi dalet chunga hi ka jil khum lou di ni. Dalet hi tia chunga ka koi ding. A chunga. A noiya tia ka koi lou di. A chunga tia ka koi ding. Dalet hi. Chi, hichi a val teni hi tia ka lhep ding in tin. Ka lhep jou teng le. Hitia hi. An jil le ta chu. A jil ding in tin. Chi. Dalet beta. Dalet ka jil khum lou ahi chun he na. Di chu, di chu. Hethem nau chu na. Lu a pa khu dalet khu jil tha lou ding chu hi. Hi a lai tah khu koi ding, a ning ning a bou khu tia vel ding. Chi tabang a hi. A dalet pa toh kha lou di. Khut a pa jong a youth pa toh kha lou di. Youth um louna lang jong a hi vel chai di. Ale, class nan la dia poimo na, ai ki bon na kin mu. Tua jong, i ladoh di teng le. A bom a i ladoh di teng le, thin doh tho lou di. Thin doh tho lou ding, ban le, i lah masat penpen bei di. Adih tah chu khut a pa na ladoh got masat penpen di hi a. Chijeh a chu na koi dan na kihet ngai chu. Na koi dan na kihet ngai. Zipper ka hon hon le, zit lam pa hoi langa um ji am, ti pa hi na kihet ngai chu. Na. Chijeh a chu. I chu ho chu ti chu te box a pa hoi. Ipi box o? Tui bom tabang pa hon na. Chong khu bai a ti hi, chu problem khat. Ipi na ti hi pu. Chijeh a chu, na koina na kimelchih ngai chu. Na ngaina se got ngai. Ka hon hon le, chudang hin um masa pen e, khut pa chu. Ti pa chu na kihet ngai chu. Ahilou nang, nang na kimelchih na dia chu, na film bom a hin ga koi lang. Khut ga jin lang, ke ga jin lang. Ajeh chu khutna pa hi vei masat teitei ngai hi a na. Vei masat teitei ngai hi a khutna pa. Ahivang lu a pa na ladoh kha ta le lu a pa na vei masat ngai. Ti chu a seder na khel ta ti nei chu. A seder na khel. A seder khel tu na hi louna dinga chu ka sei banga chu ka hondoh ahile khutna pa hi chidang hin um in, lu a pa lang hin um e ti pa chu nang na kimelchih ngai chu. Na kimelchih lou ahi, ka sei banga chu abom a kijih in lang. Chulai hin K jih in lang, lang hin L jih le chun. K chun khut tin hi a, L chun lu. Nena ngaina se khat um thei chu. En jong iga hondoh chet le ga kisoh jing hena. Ti chu khat, hichi khat chu nei got ngai ti nei chu. Tua na sei ve tang, Joshua. Tui bom tabang a pu ho khu. Tefillin bom. Chu ho baya ai chu. Bui ai chu. Ajeh chu a yud hen lang, a sadai hen lang, a dalet hen lang, ne a bon a na, a nom khu mai ta chu. Lu a pan khutna pa pu teitei di ti nei ta chu. Ve ta bang chu, Rav Ovadia Yosef ho. Injo ka sei banga chu, a vela chi ta lou chu. Khatvei kan ga khu direct a hung nga lai hung pa ta, hung ta chu. Ama jing in jong ta khu, chulai khu sin ga pot lou hi lei chu. Bana khu. To, chulai a ka jih lou khat hin sei ka tin. Siman 25 na, Saif 46 na chu, לכתחילה אסור להפסיק בין הנחת התפילין של יד לתפילין של ראש, אף שמפסיק במעשה ולא בדיבור, ולכן אפילו לרמוז ולגרוס בעיניו ולרמוז באצבעותיו אסור. Tefillin khut a pa nan vei, lu a pa na vei nailou. Chi kikah a khu imacha mong mong bol phal lou. Pao jong pao phal lou, action a jong bol phal lou. Mi khat ti jong phal lou chu. Mi khat mit a jong, mit lhep jong phal lou. Ti jong bol phal lou chu. Sign jing jong bol phal lou, imacha mong mong bol phal lou hi. Na bol teitei kit na hile, kikah a interrupt na bol. Bracha na thah sei ngai ham, thah sei ngai lou ham ti pa chu safek um ding ta. Safek um ding in ti, a bracha pa chu, bracha chu hile, derabanan hi jeh a chu, safek bracha le ha kile kit ta. A bracha bea na vei lou ding ta chu. Question khat. Captain, halakha kamu hin, tefillin vei pen a, kivei chai a, tao vei man pen a, vei isan kha a, isan kha a, lu a pa hui, mi khat ka ja kha. Ka het lou chu la. Ka het lou. Halakha kamu kha lou tan, ise ka ja kha na. Tahsan da, tahsan. Soi di, soi di. Tao kyo ka ja kha. Tua halakha, mo, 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 na, ai ta. Mo, hello. Ane, sei leo tu. Da, mi, da, ya, na, kilo, mi, mi. Yan, kilo de. Pula, sei, ti, mo, na, ka, idan, hau, na, ka, ma. To. Tua isei u chu, khut a pa toh lu kikah a chu interruption bol lou ding hi a. Chi kikah a khu interrupt na bol a hile Pathen khat chu na suhkeh tin hi a, havaya khat hin tin, Pathen khat ahi ngai in tin, khat a Ajop ngai in tin. Langkhat kit a tefillin hin atup le adoi chu ipi ham ti ahile, mihem pa lungsung chu, na, mihem pa lungsung chu suhtheng ding in tin, chihna, thepna, hetthemna ape ding. Aban le, Pathen in chihna hetthemna eipeh pa chu, khut na ivei pa hin avetsah chu hile, action umlou ahile, akana poi ti chu. Na lunggel a ijat bol in lang, ijat thilpha gel in lang hijongle chun, thilpha mitzvah ijat gel in lang hijongle chun, action a nabol lou le, action a bol ding dol um kit nei chu. Hichu chu nabol lou ahile, kana lou action a. Aban kit le hiche kikah banga chu, tohna khat in hap ve leng. Khut toh lu kikah a khu interruption umlou ngai hi jeh a chu. Mi khat hin tefillin avei. Khut a pa chai nailou. Khutdoh khat hung. Khutdoh pa hung chu dati ho hi. Dati thet ho hi. Khutdoh pa chun hethem ei chu. Lu a pa vei nailou hi jeh a hi interruption abol theilou hi jeh a hi. Tzedakah gadol jong leng eipeh lou ding ti chu khutdoh pa hin. Hichu kihet jeh a chu angai chu. Khat pa nung bei chai ta mong mong lou chu. Bei chai ta mong mong lou. Pi nung lou jeh a chu. Hitabang a chu tefillin ivei a lungthim se igel lou chu phakit lou chu. Hijeh a chu. Tefillin ivei ahile, ipi ham gel ding chu. Pathen Shekhinah toh umkhom kahi ti pa kigel doh jing jing ngai. Tefillin ivei sunga khu thil phalou, lunggel phalou kiti hi gel got lou hi. Hijeh a Chachamim ten tulai khang a hi, sun lhum kei kei a ve ngai tapan ti lou nau chu jeh chu hi chu. Mihem te ilungthim u se val ta. Ilungthim u natohna boi val ta, ti val ta. Nidang lai khang a Amoraim ho khang lai a min niseh, asun ajan a sun nilhum lhum a hi tefillin toh hinkho aman ji uve chu. Amaho tabang chu lungthim se lou hilou. Sun lhum kei tefillin vei vang uva chu. Eiva eiho chu kaden, tefillin kivei ahile. Jat jat kigel doh kit e chu. Ikoma pa lu a, abol khel pa jong chu antenna toh kilou e ti bou a. Hijeh a chu tefillin vei pet le hin, lungthim se gel lou ding. Hiche Pathen in eiumpi e, Pathen Shekhinah kivei kahi ti gel doh jing jing na ding ahi, i tefillin tham ji ji ding ahi ti chu. Minute seh le, minute 10 seh le, ga tham ji ding. Napa ga tham ji ding. Chuti ahile, tefillin kavei e, ti pang kihet e chu. Ipi bol kahi ham, ti pang kihet. Admor ho khat. Rabbi min chet chu kahet ta hi, Admor ho vang chu hin tin. Admor ho hung kiti tin le Ashkenazi Rav thupi tah tah ho Admor kiti uva. Eiho Sephardi Rav thupi tah tah ho hi Baba kiti kit e chu. Ale hiche Admor ho khat hi ama hin tefillin hi kikhop sung sese hi tham tham jing. Tham tham jing. Student te lungdong. A student te lungdong te Harav, kikhop khen a, ipi ati ahile, na tefillin na tham, na tham jing ham Harav, ipi thil guk um ham. Tia hi adoh uva ahile, thusim khat, example khat ape chu. Mi khat hin, mi khat hin, mun khat anan nga. Hiche lai mun chu hung in lang, hung lhun ahile, million, million kapeh ding asum, a cash a million, million kapeh ding. Ipi jeh ham tile diamond khat nahung thah ding. Hiche diamond nahung thah jal a chu million, million kapeh ding nahi, ati chu. Achuti ahile million chu nakipoh ta, nasakhao nakipoh ta chu. Gari chung ham, ahilou le train chung ham khat natou ta chu. Natou sunga chu vel ijat natham dem, aum nam, um nam, um nam tia ijat vei nacheck dem ti chu. Chuti bang chan a chu, hiche million sanga loupi jo tefillin chu, phatseh a natham ngai ahi ti chu. Adihna um hinam, dihchan a um hinam. Phatseh a nacheck jing jing ngai ahi ti chu. Ikam chun sei le ta, ida chu chen chu na. Lunggel khat chu, feeling khat, gel khat. To, achaina dingin, tefillin hi jat ni um intin, khat Rabbeinu Tam um a, khat Rashi a um intin. Rashi toh Rambam dungjuia chu siman 34 na a. Rashi toh Rambam dungjuia, a parasha pa khu, lu a pa khu, room li ga um khu le na le sunga. Hiche room li ga um pa khu, a room li sunga khu, veilam a pat a hin pat ding intin, veilam a pat a kikoi pat hi a. Veilam a pat a kikoi pat pa chu, ipi parasha kikoi masapen ham, iti ahile, Kadesh. Kadesh bracha pa, Kadesh paragraph pa khu na. Kadesh paragraph pa khu kikoi masapen. Abana, Vehaya ki Yevi'echa. Hiche paragraph pa hung kikoi. Aban kit na Shema. Abana Vehaya im shamoa tia kikoi. Atupa, Rashi tupa hung in tin, a seder hung khel in tin, khuti ding ahi poi, hiti jo ding ahi. Tian seiya, Shema toh Vehaya teni chu alheh ahi chu. Vehaya im shamoa chu last pen pa chu, Rashi dungjuia last pen pa chu, third na a koi a, room a third na a koi a, Shema chu a fourth na a last pen a koi chu. Chuchu Rabbeinu Tam toh Rashi kikhetna. Ahivang chu Rashi a bracha kisei a, Rabbeinu Tam a bracha kisei lou. Rashi toh Rabbeinu Tam vei hon jong, Rashi a na vei khu, Kedusha khat beh, ahilou le ni beh na. Kedusha li vei tabang um hi a, Shacharit sunga khu. Hiche Kedusha li a, li changa khu na vei thei le hoi. Ahivang a chu Rabbeinu Tam vei ding na hi ahile, na nop ma ahile, Amida repetition, Chazan in repetition abol pet a khun na bol lou ding. Interrupt hi thei lou ahi chu. Interrupt hi thei lou ahi jeh a chu, Amen na kati a le interrupt hi ta chu. Amida repetition bol pa, na donbut khu, tefillin na vei pet a, na donbut na ahile, interruption bol ahi chu. Chua chu hi thei lou, Amida na bol ta, na bol chai ta, Chazan pan Amida abol sot. Chekah a chu na lheh man le khoh lou. Rabbeinu Tam i vei puma khu Torah i sim khuma, na, Torah i sim khuma, paragraph ho, Psalm ho, ipi ho i sim khuma ahile apha e ti chu. I lhu a lut hoi. Ale, weekly second ka nang na lheh ding khu na. China lheh ka khu responding a min khu na bol lou na. Hiche pet na khu kana bol ji hi a, chujeh a chu respond bol ahile, corruption um e ti jeh a chu, Amida repetition hin bol pa masanga ka bol, ahilou le ka bol man dinga ka bol in tin, ka bol man lou ahile, Amida jou lang le ka bol ji. Ahivang a Rav Ovadia Yosef ho kikhopna ho vel a chu, Uva Lezion na, Uva Lezion Goel jou ti ho vel ho alheh ji uvin, hiche phat na khu Chazan pan jong phat hin pe ve ta. Rabbeinu Tam a lheh nom ho phat atin tin, lheng uvin tin, alheh chai leu, taona repeat abol kit, continuation abol kit. Abana chaina dinga na vet kha lou mei thei hi a.